Аялгарайхан дуунуудта, ажалшатанадта дууланабди. Алаг эрын зүрхэнһөө амар мэндые хүргэнэбди. Сайн байна, холоһоо ерэһэн айлшад. Манай ёһо заншалаар сагаан эдеэмнай барит даа. Сагаалыт. Халуун зүрхэнһөө танда амаршалжа, мүнөө иигээд Алайр нютагтамнай ерэхэдэтнай бидэ ехэ баяртайбди. Иимэ ехэ манай юундэ жороод байнат, мүнөө иигээд барихада. Межпоселенческий культурно-досуговый центр гэжэ нэрэтэй. Эндэ иигээд бидэ ажалаа баринабди. Би Петрова Надежда Владимировна, народно бурятска фольклорно ансамблиин руководитель болохоб.